Hai guys, so welcome back to my YouTube channel. So jadi di video kali ini aku mau ke home sale gitu, tapi di luar rumah gitu. So gimana caranya? Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya. So langsung aja let's get started. Dan cara subscribe di channel aku, kalian klik tombol yang tulisnya subscribe atau berlangganan. Kalian klik tombol itu sampai warnanya abu-abu dan jangan lupa di like juga. Oke, kita jalan ya. Ini kayaknya udah nyampe. Silakan datang dengan prosesi kami, Pak. Silakan dipilih di tengah. Ini ada keranjangnya. Dan di sini ada diskon 50% dan Instagramnya di sini ya, Mbak. Squish_shop, oke. Jika membeli squish melebihi 5 mendapatkan ekstra, oke. Tapi aksen itu yang dulu ya. Ya, Saya pegang ya, Mbak. iya. Kita mulai dari yang sini. Squishnya boleh di squish nggak, Mbak? Boleh. Tapi pelan-pelan ya. Ya. Mbak itu wangi strawberry cium aja. Sampai sini guys, guys. Ini aku mau. Next, ini ada unicorn, rainbow unicorn. Di sini jatuh-jatuh. Next, ini ada hamburger. Enggak. Mbak, di sini jatuh-jatuh terus ya, Mbak? Iya, maaf ya, Mbak. Ini mau. Ini enggak. Ini mau. Jadi kita kalau ngambil tuh harus berhati-hati guys. Super duper slow banget. Mau? Kalau Mbak borong kita dapat ekstra 1 ya. Iya. Maaf ya guys kalau ini soalnya lagi duhur juga, jadi kita kayak cepet-cepet gitu. Ini Mbak, ini dari Cina banget loh, Mbak. Oh, ini license ya berarti ya, Mbak? Iya, Mbak. Kita beli ini deh. Ini harganya berapa, Mbak? Itu 30.000 lah. Kayak ke sini deh. Di sini yang stok baru yang mana ya, Mbak? Yang stok baru yang Red Band Iya. sama ini ya. Oh, sama yang koala. Ya tapi udah keras ya, Mbak, maaf ya. Ya. Sama itu. Udah. Sama LOL. Ini aku mau guys. Ini kapal, Mbak. Iya, Mbak. Saya mau beli deh. Kayaknya hamburger nih, kayaknya bapak. Satu guys. Oke, Mbak. Kalau ditotalin ya, Mbak. Saya totalkan. Oh my. Totalnya semuanya itu 450. Oh iya, Mbak, ini uangnya ya. Saya ambil. Itu silakan datang di Omsel Tiket. Selamat datang di Omsel Squishy kami lagi. Iya. Oke guys, kita pulang. Kita pulang. Oke guys, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Saya langsung salah guys. Jadi ya, cara subscribe di channel aku, kalian klik tombol yang subscribe atau berlangganan, kalian klik tombol itu sambalnya abu, dan jangan lupa di like juga. Dan jangan lupa lihat channel dia Sismola Putri ya guys. Dan kalian subscribe di video aku itu, pencetan subscribe gitu ya guys. Tulisan subscribe dan pencet tanda lonceng kalau notifikasinya. Oke guys. Dan kalian jangan lupa di like. Dan dadah.